Omukazi amaze kwemirembe dropo jikubyo jene mirembe. Omukazi yewola sente amazima gali nti tabeeka naye omala gatwala wakawuka. N'omukazi atefa kuye nabanange era tabeeka naye amuganga oti bwakisiisa. Abakazi baleero munsobera oyemerera ojja kubigere iwe watuma omusaada kwiduuka. Obufumbo kuba kuteesaganya omukazi bwayoze engoye omusaada nja nayawe iva. Emindi ekwokiikya eminwa yemuna lwaki tova mu kweraguza. Obwana bwaiwe bwoleka ni bwemaala emira buvunanyizibwa bw'otabwerabira. Aye yega ebintu mukazi wange wabakiye azimuswaza mana ebintu mukazi wange wabakiye tobe yakawunga kabiri nolira kuduma muswaza wange wabakiye osula mu mpale munana osigaza buwomi mukazi wange wabakiye nakwandula newe imwe buti ndowooza kuntedange obadde agira ki ebintu byange omwenge gwange oba gwagira ki yenga nakwenda nawana nga kyendya kukyolya kuwadoga nabiduba nakendi dyolimu ekyama okutuka ewaka ng'olyoti bwamputa. Wewala ebifo by'olukale mukazi wange wabakiye lekaleka mubakaire tojayo nampale oyenda kuswazaniye. Aye yega ebintu mukazi wange wabakiye azimuswaza mana ebintu mukazi wange wabakiye azimuswaza. Muntu kyatenda kunaba mukazi wange wabakiye azimuswaza. Obwenzi n'okuyomba n'obunomi mukazi wange wabakiye tobe yakawunga kabiri nolira kuduma mukazi wange wabakiye osula mu mpale munana osigaza buwomi mukazi wange wabakiye azimuswaza. Bande tatafuso uja kakensa nize sabadi koli mama ajikubya kyadropa mama eno jikubyo kyamunange mama